Nästa Nynäsgård. Cześć, słońce wzeszło nad Bałtykiem, podziwiałam to zjawisko przez okno kabiny promowej. Właśnie przeprawiłam się promem z Gdańska do Nynäshamn i znowu jestem w Szwecji. Czy ktoś jest jeszcze tym zaskoczony? Chyba już nie. Zaledwie 3 miesiące temu byłam tutaj i znowu jadę właśnie pociągiem do Sztokholmu. Tym razem jest już zima, więc wyprawa jest narciarska. Mam ze sobą wielki plecak z pulkami, które są przytroczone z tyłu. Mam drugi plecak podręczny, mam narty pod fotelem. Mam nadzieję, że Was nie znudzi to, że po raz kolejny będzie Szwecja. Ale wiecie jak jest, jak się robi coś, co się myśli, że chcą oglądać widzowie, to się dostaje wypalenia zawodowego, a ja bym bardzo nie chciała dostać wypalenia zawodowego, więc podążam za głosem serca i właśnie dlatego znowu tutaj jest. Ostatnio jak byłam w Szwecji, poznałam wielu fajnych ludzi i postanowiłyśmy z 2 koleżankami, z Marią i Ruth, wybrać się razem na narty, także będzie taka raczej towarzyska impreza. I teraz właśnie jadę kawałek na północ od Sztokholmu, gdzie przenocuję u Marii. Jutro pojedziemy samochodem w góry i zabierzemy po drodze Ruth. I cała impreza zacznie się jutro po południu, jutro wieczorem, jak już wsiądziemy na narty, ale myślę, że z podróży też Wam coś pokażę. Dzień dobry. Wstałyśmy. We got up successfully. Yeah. Something. That's the most tricky part. Rozjaśnia się. Nie mamy za bardzo siły na nic, ale mamy zamiar wyjść z domu. This is so hard. I just said the sun is rising and then I didn't know what to do. You're the mixing kind of person. Yeah, I am. Smash. Yeah. Stałyśmy. Wstał dzień, już nawet jest po 8 i powoli się zbieramy. Say your name, so they know that what's the proper pronunciation. Maria. No właśnie. Z akcentami w Szwecji są problemy, znaczy akcentuje się wszystko. I imię, które po polsku brzmi Maria, bardziej brzmi jak w hiszpańskim Maria, ale to jest nie to samo i będę się uczyć przez najbliższy tydzień. No, mamy śniadanie i będziemy się zbierały. Mamy już spakowane pulki, to znaczy moje pulki, a pulki Maryi mają czekać na jakby w sklepie w ostatnim mieście, które będziemy mijać przed dotarciem na miejsce, czyli będzie w ogóle niespodzianka sprzętowa, w ogóle będzie dużo niespodzianek sprzętowych, ale pozwolicie, że na razie zajmiemy się naszą poranną kawą. Always agree with me. Skrobaczki do sera to ja może używałam raz w życiu, ale skoro jest taki challenge, o kurde, chyba mi nie wyszło. Doesn't work really.
No zobaczcie, całkiem zgrabnie się zapakowałyśmy. Narty są wzdłuż. No kłopot polega na tym, że jeszcze musimy zabrać trzecią koleżankę. Ale jakoś myślę się zmieścimy. We'll fit with Ruth. That will be no problem. Success. Let's go. Just use a bad angle, it's terrible. I shouldn't do it from the right, but whatever. This is not going to get better anyways. Nie wszyscy się jeszcze przyzwyczaili do kamery, ale miejmy nadzieję, że do końca tej wycieczki się przyzwyczają. Też kamera jest pod jakimś strasznym kątem, ale przybyło nas. Jest nas już 3. 3 of us. Ruth is there. Say hello. Hello. Say something more than hello. Oh, well, No. Okay, see ya later. too tired to say anything already. I can make approximately the same. Ruth nie ma pasa do kulek i w związku z tym będzie szła z plecakiem i właśnie próbujemy do niego jakoś przymocować karabinki, do których jest zamocowana lina, na której ciągnie się kulki. Zobaczymy jak to wyjdzie, bo miejsce jest trochę dziwne. To jest oczywiście Osprey Exos, który na pewno kojarzycie. No i ta linka jest za wysoko. Not perfect, but No. we'll We'll have see. to see if we can make It changes will later. be perfect in a couple of days. Once you get rid of I eat my food a bit faster. And then I can just, I won't be so heavy. Vad ska det vara för någonting? Det är en pulka. Ja, vilken stor pulka. Det är ganska fint. Ja, det är fint. Perfekt. Sådär. Tack, tack. No, put that way. No to chyba może być na narty. To są pisanki. Kulki się montują, już prawie jesteśmy gotowe. Jesteśmy na parkingu. Tu są wszystkie rzeczy. Ruth już ruszyła z pierwszą partią, bo narty nałożymy dopiero przy samym szlaku, który jest 100 metrów stąd. Meldujemy się na początku szlaku. Zaczynamy wędrówkę. Jesteśmy w Transfjällen. Yeah. To są właśnie te góry, które są dla nas jakby najbardziej wygodne. Są najbardziej na południu Szwecji. Jest całkiem dużo śniegu, jest kompletnie ciemno. Jest 18:45. Mamy 3 km do chatki pierwszej. No, pół kilometra. To chyba zaraz. Soon there. Yeah. Yeah. Great.
How was your first night in the cabin this winter? What do you mean? That now? Yeah. Oh, yeah. It was great. I slept very well. It was so warm and cozy. Yeah. Nice beginning. No właśnie wybiła 10. Powoli się wybieramy. Deadline jest tak, żeby wyjść do południa, to się na pewno uda. Planujemy raczej tak 11. Jeszcze się nie zdecydowałyśmy, którędy pójdziemy, ale ogólny nasz plan to jest podążać za szlakiem, który nazywa się Selenringen i biegnie po prostu naokoło masywu Trans-Transfjällen, ale to jest szlak letni, a szlak zimowy można sobie opracować właściwie dowolnie, bo nie zawsze jest jakby to konieczne, żeby iść cały czas tym letnim. No więc jeszcze się nie zdecydowałyśmy. Zjadłyśmy śniadanko, pakujemy się. My z Ruth spałyśmy tutaj w chatce na ławkach. Bardzo fajna chatka z ciepłym piecem, także nagrzało się mega i w ogóle nie jest zimno, jest koło zera na dworze, więc warunki raczej nie są arktyczne, co może jest dobre. Ja tutaj pod ścianą, Ruth tutaj, a Maria spała w namiocie, bo chciała odpocząć trochę od wszystkiego i posłuchać szumu lasu. Może się jeszcze uda zobaczyć, jak zwija namiot. No udało się, ale ledwo zdążyliśmy, bo ona jest szybka ze wszystkim. You are too fast with everything. It's hard to run around to catch you. Tell us, what is the name of the tent and how many stakes do you have? It's Lofoten Fjällheimen. A 3-person. Hellsport, Norwegian tent. Yeah. Did I say something wrong? No, I don't think so. I never say what I think. That's the problem. I have the opposite problem. Maybe we'll find something in the middle together. How many stakes? There are 3 over there, and if you attach all the lines, it will be 19, I think. 19 stakes? Yeah. Wow. But a lot. you don't always have to do it, of course, Yeah, but if it's windy, you want to do it. It's an option. Jest chatkowa księga gości. No i czy jesteśmy my? Powoli już dojrzewamy do wyjścia. Wyszłyśmy z chatki, to już jest jakiś sukces. Jesteśmy spakowane i usiłujemy się zdecydować, co robimy. We're trying to make the decision, but still it's not there. Slow. So what is the choice? Tell them what is the choice. Well, we can go in the forest, or like a mountain forest that we're here, and we can go up the mountain. Oh, 2 mountains actually. Two we have to mountains. climb up and down of them, and it's to get to the same place. So it's like, Yeah, so where do we want so we are trying to make the decision still. It's another syndrome of 3 ladies on a hike. Yeah, I think so. Yeah. Yeah, I could do this, I could do that. It doesn't really matter, but how do you think? It's quite slow. Typical. Well, Zagłosujcie, napiszcie w komentarzach, co powinnyśmy zrobić. Potem się dowiecie, co zrobiłyśmy. I told them to write in the comments what we should do. okay, so we'll have to sit here for 2 months. Like, well, but not the worst we go place inside to and start. Yeah. Perfect. Yeah. You are getting better at this. We are trying, but well, thanks. I've never done work. No. That's how you get a burnout. Yeah, exactly. Mamy aż 3 mapy ze sobą, ale to wcale nie pomaga. Także ja mam nawet swoją w plecaku, nie wyjmuję, bo nie będę już kreować kolejnego zamieszania.
Udało nam się podjąć jakąś decyzję. Wystartowałyśmy, idziemy dołem przez las. Zapytałyśmy same siebie, co byśmy zrobiły, jakbyśmy były same, i one obie powiedziały, że poszłyby dołem, więc idziemy dołem i to nie robi. Czy ja bym pewnie poszła górą, bo mam tu najdalej z Polski, a one obie mieszkają w Szwecji, ale tak naprawdę jesteśmy mi wszystko jedno, ponieważ jestem tu dla towarzystwa, nart i jedzenia. Where did you find this wood? When like halfway down, when your pole fell over and then it came back again. Yeah, that's the reason. So close. So close. Trochę się zziajałam. No bo z tym drewnem na sankach to jest trochę śmieszne, bo byłyśmy wczoraj trochę przestraszone perspektywą tego, że w chatce nie będzie drewna i na wszelki wypadek kupiłyśmy drewno. Ale w chatce było drewno, więc drewno nam zostało. Skoro je mamy, to niesiemy je do następnej chatki. Tylko że ono zupełnie nie trzyma się pulek. Teraz jest lepiej, no ale przede wszystkim psuje balans, więc jest pewne zamieszanie z tym drewnem. Gdzieś musimy je spalić. Herbata ugotowana wczoraj rano. W termosie nadal jest ciepła. Jak się okazuje, pewną wadą sztywnego holu jest niemożność ustawienia się pod kątem 90 stopni do sanek. Yes, I am in the way. I have to explain. Yeah. What happened here? So I have to start in the beginning. I bought all this for less than 100 kronas, like both the skis and the boots, and maybe 150. So that is then the problems you can get. So yeah, the ski fell off while I was going Down. just a little bit downhill. Yeah, there were quite some downhills and uphills here, so now we too have much. to fix it We will try. somehow. Otherwise I will be very slow. You borrow my skis, know. you go to Sälen, you buy new skis and come back in the evening. I will sit on one of your sledges. And you can pull me. Interesting. Yeah. Well, and then it has to fasten like the blue at least. That will be okay. I'm glad we don't have so far. I think that we start with eating and then we make the decision. Jest chatka. Tu robimy sobie przerwę, pomyślimy co z tymi nartami. Fajna ta chatunia, taka leśna. Krakowska sucha dojechała aż tak daleko w góry.
Great. Już się robi ciemno, no bo jest styczeń, więc się robi ciemno. Dzisiaj obie panie będą spały w namiocie, no ale jak dla mnie to nie. Ja wolę w chatce, więc ja będę spała w chatce. One się rozkładają, a ja poszłam obczaić wodę, bo woda ze śniegu, wiadomo, jest pozbawiona jakichkolwiek minerałów i nie jest zdrowa. Jak jest wybór, to lepiej pić taką wodę powierzchniową. I tutaj znalazłam strumyk. Tutaj jest nasza trasa narciarska. Zrobiłam taką ścieżkę, tylko że tutaj jest taka wioska pasterska, jak ostatnim razem na Siljansleden, to tutaj też. I w związku z tym jest ogrodzenie elektryczne, no ale prawdopodobnie jest wyłączone zimą, no raczej na pewno. Po prostu trzeba pod nim zejść, ale tu jest bezpieczniej dojść do wody, tak żeby się nie skąpać, więc tu wydeptałam takie miejsce do wody, żeby dojść i mogę sobie już nabrać butelki. A no, reszta sobie nabierze we własnym zakresie, ale ścieżka już jest. What do we have here? I'm a bit skeptical, like if it was snowing and raining, I mean this would get wet. I probably had to unclip the bottom. Because the rain goes yeah, down. of course. So I'm surprised. But you can unclip the bottom and then it will. Then there will be a little vestibule more actually. This is your new level first time outside, tent, which is a giant square inside, but doesn't have a proper vestibule. Yeah. Pozwolimy jej dmuchać. Idziemy do drugiego namiotu. And what is going on in here? Exactly the same. Dmuchają. Ale jak romantycznie, zobaczcie. This is so romantic. I jaka ilość miejsca w środku. No ale to jest nawet 3-osobowy. Tu się zmieści cała półka. No fajnie, fajnie. Ale ja patrzę jednak. It went so well before. Done. Yeah. You better turn it. I don't know. Okay. Or maybe it's more. Yeah. Yeah, no, well, we will see. They both are broken now.
When I was at home, just one was a bit loose, but now they are both. I can't. I mean, I could go on. They don't get any more tight, but this one is tight. But I don't want to over tighten it either. But so it's like it is tighter than the others, but it's not. I should stop now, I think, and put a little bit more glue on, and then see how it works tomorrow. Yeah. There's nothing more I can do with like it just goes like this. We will not be of any danger, only for ourselves. So, and the skis. We'll see. Wstałyśmy, mamy kolejny dzień, kolejny poranek chatkowy po śniadaniu, od razu do roboty, czyli do klejenia nart. Narty zostały sklejone za pomocą taśmy naprawczej. Są raczej niewielkie perspektywy, że to będzie działało i trzymało, ale wygląda to tak. O, tutaj taśma jest naokoło przyczepiona. Zostało to też sklejone takim klejem, który po 24 godzinach ma trzymać, tylko że nie minęły jeszcze 24 godziny. Jest niestety mniej. No ale robimy co się da zrobić i będziemy czekać na wyniki tego eksperymentu. Trzymajcie kciuki. It's a bit easier when you're only in your tent because There's tent is nothing empty. left. Hello. Should have filmed me. Why not? Because I'm stuck at this. Niedaleko tej chatki, w której byłyśmy, jest jeszcze druga, większa, taka jak ta pierwsza, w której spałyśmy, ale tą małą było łatwiej nagrzać, więc w sumie fajnie, że byłyśmy tam. Także robimy tu tylko takie małe obczajenie sytuacji. Taka polanka. A tutaj można nawrócić, zaraz nawracamy i wracamy na szlak. Dalej narty o dziwo trzymają. Gdzie one są? Daleko. Ale pokażę wam na razie duct tape działa. Bo wszystkie żeśmy nie ufały tej metodzie, no ale patrzcie, całkiem coś tam się odkleiło. Aha, cały spód się rozdarł, ale jakby góra trzyma, więc jest nadzieja.
sandwich kind of. Yeah. Same. Wygląda na to, że znalazłyśmy ślady niedźwiedzia, który tu sobie nie śpi, bo zima jest ciepła, łazi sobie. Ślady wyglądają no jak niedźwiedź, więc nie może być inaczej. Ruth jest dość zaznajomiona z niedźwiedziami, ale głównie polarnymi, bo mieszkała na Grenlandii. Am I right? You are quite familiar with the bears. Yeah, the polar bears. It's similar print. Just this would be a kid polar bear. So Okay. I don't know if it's a normal brown bear or a young brown bear. Maybe a young one because it's not huge, yeah, it's but so definitely. Yeah. Poszedł sobie do drzewa, poskrobał i wrócił i wywędrował sobie szlakiem, tym samym co my. No ale tutaj narty już są na pulkach, bo wiązanie nie wytrzymało próby czasu, a raczej próby kilometrów. Połowę trasy zrobiły te wiązania na srebrnej taśmie, która zresztą była czarna. Już się zrobiło ciemno, już mamy czołówki na sobie, a szlak jest nieznośnie pagórkowaty, także nawet zdejmowałyśmy narty. Jest też bardzo ślisko, bo się po zachodzie słońca zrobiło ślisko, bo mróz chwycił. No i tak się czołgamy. Tu jedna za mną ze złamanym wiązaniem, tu druga, której idzie znacznie lepiej i ciągle na nas czeka. No ale jeszcze 500 metrów. There's a lot of frost. Yeah. So we have the poles like halfway. And that one is in the bottom, Yeah. right? Yeah. Perfect. They got lots. Ah. Nieźle są. Taki gigant, dosyć szybko postawiony, ładnie wydeptane pod spodem, no i można mieszkać. Ale oczywiście wieczór spędzimy w chatce.
bit too. No, so much. What is it? It's beef stew with potato. It's more mustard than the sausage. It was almost too hot. Czas szybko mija i kolejny nocleg chatkowy za nami. Oczywiście nie wszyscy spali w chatkach. My dwie z Rus spałyśmy w chatce, a Maria spała w namiocie. What time is it? 20 to 10. Za 20:10. No to jest 20 minut progresu w stosunku do wczoraj. Oczywiście ja jestem ostatnia, one już są gotowe do wyjścia. A tam wschodzi właśnie słońce za drzewami. So now, tell us about all the skiing competitions that you have done. Please, do that. I've done, I mean, I'm a lousy skier, but I have a strong head, so I do it even though I'm bad. But I've done Vasaloppet 4 times, and also the short version for women, Vasaloppet 1 time. And all the others? The others? There are no others. There are no others? No, that's all. Okay, but it's enough. It's enough. And you didn't tell us before. No. I mean, when you do that, people expect you to be good at skiing, but I'm not. I'm just stubborn. Well, you are for sure the best in this 3 people team. Yeah, that's the mystery behind it. Zupełnie dzień dzisiaj inne warunki śniegowe. Śnieg zrobił się tępy. Pada taka nawet mrzawka śnieżna z nieba. A nas właśnie opuszcza Ruth, ponieważ ma jutro już zajęcia swoje i będziemy teraz dwie. How did you like your polka? How did you like the trip? The trip I liked very much. The polka would say 3 out of 5. Really? Well, but there is potential to get better. So maybe it can get up to a 4.
And the ski is like 1 out of 5. The skis are 0. But they did do something. I mean, they did work for a little while. So Yeah. I did get to ski a little, hoping for better skis in the Okay. future. So, see you soon. See you soon. Okay. Well, have fun. Pokonałyśmy właśnie przeszkodę terenową, tu jest droga, która prowadzi do Selen. No asfalt jest czyściutki, 0 śniegu, więc musiałyśmy przenieść pulki, ale dało się to w 2 osoby zrobić bez problemu. Moja pulka się przenosi na plecach sama, jak jestem pojedynczo, no ale ta druga to już jest słabo wykonalna, no bo jest cięższa, dłuższa, no i w ogóle nie ma pasków takich plecakowych. Wchodzimy teraz do rezerwatu, który obejmuje północną część gór Transfjällen i już obie jesteśmy na fokach, bo to się już nie da. Czeka nas 4-kilometrowe podejście, jakieś 550-600 metrów w sumie chyba przewyższeń, z czego 100 będzie w dół, a cała reszta pod górę. Także tam już są foczki ubrane i ja też przed chwilą nałożyłam swoje, chyba widać tylko klips do przyczepienia, ale no tak, jest o wiele łatwiej, tylko człowiek jest uparty i trudno podjąć tą właściwą decyzję, że to już jest czas na foki, ale jak widzicie po moich zaparowanych okularach, to jest to już ten moment. Maria w ogóle nie ma dzisiaj na sobie okularów, bo to się też nie da, no. No to lecimy pod górę. So how is the uphill? It's tough. You get warm. For sure. It's quite steep. I'm happy to have the full skins on. Otherwise it would be a nightmare. Oh yeah. We would do like 50 meters. And that's ahead. It doesn't look too bad on the camera, but it is quite steep. Ale śliczny zachód słońca. Wszystko na tym obrazku jest obłędnie piękne. No tam gdzieś daleko jest Norwegia, ale to możemy pominąć. Wracajmy do tej strony. Słońce właśnie zachodzi.
Czas płynie nieubłaganie. Już jest poniedziałek rano. Para z ust leci. Ale nie jest tak zimno w chatce, tylko narobiłyśmy dużo wilgoci, bo na sankach trzymałyśmy całą wielką kupę śniegu do topienia, bo nie ma tutaj żadnego strumyka. Jest bardzo dużo lodu w górach, także nawet na fokach narty się ślizgają. Całą noc wiał silny wiatr i dzisiaj w ogóle jest wietrznie i szaro i tak nastrojowo, powiedzmy. Byłam w tej chatce 2 razy przedtem, raz podczas przejścia Södra Kungsleden i raz podczas przejścia Sverige på Längden. Maria też tu była, lało, u mnie też lało i miałam wtedy jakąś okrągłą liczbę, 1300 km, już nie pamiętam dokładnie. No i idziemy do następnej chatki, będzie 11 km dzisiaj i raczej bardzo dużo wiatru, więc pewnie niewiele wam powiem po drodze. A w ogóle to namiot dzisiaj nie stał na dworze, bo nie dało się go zakotwiczyć. Jest zbyt dużo lodu, żeby dało się rozpiąć taki namiot tunelowy stojący na samych śledziach, jak Maria posiada. Także tu obie spałyśmy w przeciwnych rogach tego przybytku. No tu już jesteśmy prawie gotowe. Oj. It's just about avoiding the night reducer. That is not a problem. That was close, it's water there. Wiatunia i tutaj kończymy fajny szlak narciarski i będziemy znowu orać przez takie bardziej wertepy. No myślę, że jakoś się uda. Mamy jeszcze 5 km. 5 km z tego. Ten szlak tutaj wcale nie jest taki zły, ale o tej porze dnia, bo się już znowu ściemnia, znowu zrobiło się bardzo lodowiskowo. Także ja już jestem z powrotem na fokach. No nie widać, ale przez jakiś czas jechałam bez foki, było o wiele szybciej. No Maria jest ode mnie znacznie szybsza, więc wyszło tak, że ja bez fok jestem taka szybka jak ona na fokach, ale też ona ma węższe narty. Aktualnie się gdzieś zgubiła, bo z kolei pod górę na moich łopatach na fokach podchodzi się nawet po lodzie takim ostro nachylonym całkiem nieźle. No i też moja pulka jest lżejsza i daje radę. Natomiast no teraz czekam, aż wychynie gdzieś tego lasu, bo próbuję znaleźć obejście, ale jak widzicie jest tutaj takie ostre urwisko, więc nie jest łatwo. No, słyszę, że szeleści gdzieś po śniegu, więc raczej się niedługo znajdzie. Teraz jeszcze wyprawa po wodę nocna, bo tu jest płynący strumyk, więc no wiadomo, lepiej pić wodę ze strumienia niż z stopionego śniegu, więc zapuściłam się do tej rzeki na nartach. Trochę zamoczyłam foki, ale udało się nie wykąpać i nabrałam dla nas wodę. Maria pobierała te butelki, które ja wyciągałam, no i zbieramy się do pobliskiej już, mam nadzieję, chatki. No i jest chatka.
czekała sobie tutaj. Mgła jest, w której pada taka dość paskudna mrzawka, więc bardzo, bardzo się cieszę, że jest ta chatka. Ciemność już taka na maksa. Biały dzień już mamy lekkie opóźnienie, ale jakoś tak dzisiaj się odbyła nocna regeneracja w takim trybie, że długo spałyśmy. Jest dzisiaj pochmurno i pada taki śnieżek i jest bardzo pięknie, bo na drzewach wisi taka okiść lekka, zmarznięta ze szronem. Zobaczcie, jak tutaj namiot fajnie zakotwiczony wśród drzew. Na linkach jest, bo jest za mało śniegu, żeby użyć zimowych śledzi, więc one nie są dobrze wbite i dla zabezpieczenia są dodatkowe linki na drzewach. Nie jest to jeszcze whiteout, ale jest tak dosyć biało i tak dosyć mało widać. Wieje wiatr, jest mgła, okulary zaparowane i warunki są takie sobie. Jesteśmy na szczycie góry, której nazwy zapomniałam, ale jest tutaj. No to teraz w dół, ale czekają nas jeszcze chyba dzisiaj ze 2 góry. Tak mi się wydaje. How many mountains do we have today? 3, I think. 3. Yeah. No widzicie, ciężkie życie narciarza. Z początku było dosyć ciężko, ale z górki jechało się po prostu idealnie i to na fokach, na pełnym ślizgu. Jesteśmy przy drodze. Ze względu na padający śnieg będzie się dało przenieść pulki, znaczy przeciągnąć właśnie bez przenoszenia, więc będzie łatwiej. No i tutaj właśnie zaczyna się Södra-Kungsleden, którą już szłam 2 razy i teraz po raz 3 jestem pod tym znakiem, tym razem na Sälenringen i no w towarzystwie. Streszczamy się, bo prawda, noc nadchodzi, ale no trochę luksusu nie zaszkodzi. Zeszłyśmy do takiej knajpki, która jest pod stokiem narciarskim. Tutaj mamy burgera, tutaj mamy gulasz. Zaraz wracamy na szlak. Widzicie coś w ogóle? Pewnie nie. No to jest już taka pora, że nie bardzo chce mi się filmować, ale pomyślałam, że właśnie to jest to, co chcielibyście zobaczyć, jak naprawdę wygląda, jak wędrujemy, jak się zawsze robi ciemno. Jest kompletnie ciemno. Przed sobą widzę krzyże oznaczające szlak, ale możliwe, że wy ich nie widzicie. O, jest krzyż. No i światełko latarki Maryi, która jest daleko przede mną i to światełko właśnie zniknęło. Pada śnieg, przez jakiś czas był strasznie klejący ten śnieg.
Więc poprosiłam ją, żeby poszła przodem, bo jej się do fok ten śnieg tak nie kleił. No i jakoś poszło, wytaszczyłyśmy się na szczyt, a teraz już powoli w dół do chatki, która jest tą samą chatką, od której zaczęłyśmy. Także pełne koło będziemy miały zaliczone i Selenringen dopiszę sobie do szlaków, które przejechałam na nartach. O, chyba widzę jej światełko, jeszcze jest. No i się udało. Jest chatka, nikogo nie ma w środku, nie ma świateł. Śnieg, jak widzicie, pada. A tam już miejsce na namiot jest uprzednio wydeptane, więc pewnie nie będzie problemu z rozłożeniem. No ja się wprowadzam do środka. Will you watch the video? Yeah, definitely. Give it a thumbs up. Sorry? Thumbs up. Yeah, thumbs up. When will you post it? I think, yeah. First week of March, maybe. That's something to look forward to. How long do you think it will be? 5 hours. I think it shouldn't be longer than an hour. We weren't filming that much. No, that will be. I'm looking forward to see that. Perfect, all here. We'll do like a high five at the end. Okay. Be ready for that. Yeah. Which language should I speak? I don't know. You can speak any language, it's okay. It's a problem, I mix them all the Yeah, I time. understand. But you can speak Polish and whatever you want to say something that I should understand, you can take it in English. It's okay. Yeah, yes, I don't know. I mean, your followers are mostly Polish, as I understood, so... Kończymy wycieczkę. Wszystko się kiedyś kończy. Zwłaszcza to, co dobre, szybko się kończy. Spakowałyśmy się, mamy 3 km do parkingu i będziemy wracać. Pada trochę śniegu, ale taki tylko trochę. No, to była bardzo ciekawa wycieczka. How was the skiing? How do you feel about we being packed completely different, having different skis and I'm very happy setups? with my ski and my polk. I had a polk for the first time now, and I'm happy with it. But it takes some training because it's quite heavy, so it pushes forward in the hills. I'm very happy with it. No. I'm happy with mine still. Completely different. But Yeah, so it's like a proof you can do one thing in a different way, and it kind of leads to the same place. yeah, We exactly. completed We did the hike. the full round. Yeah. So thank you for the unforgettable adventure. Thank you. It was a pleasure. It was. Yeah. Say the Swedish
tell them the Swedish expression for coming back. Tillbaka till verkligheten. Exactly. Yeah. And it is normal. That's tricky. How nice. Perfect, I was late again. Yeah, that was just really good. perfect. That was so good.